3-4 3-4 3-4 3-4 3-4 4-5 4-5 6-5 6-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 8 8 8 9 9 10 10 11 11 11 11 12 12 12 12 13 14 14 15 15 15 15 15 15 15 16 16 17 15 15 15 16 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 17 16 18 18 17 17 18 18 18 18 18 19 18 19 19 20 20 19 19 19 19 19 20 19 20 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 21 21 22 23 21 22 22 22 22 22 22 22 23 22 23 23 24 22 22 23 23 24 24 25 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 26 26 Grazie a tutti. Grazie a tutti.